Bayangin, bikin rumah di atas pohon, tanpa lem sama sekali. Di sebuah pohon tinggi yang berangin, seekor burung kecil sedang mencari tempat tinggal. Tapi ada satu masalah. Dia merasa bingung. Dia tidak punya lem, paku, atau alat apapun. Setiap ranting yang dia coba susun satu persatu, Selalu saja terlepas dan jatuh. dia tetap semangat, mencoba lagi. Lagi dan lagi. Sampai akhirnya, dia menemukan caranya. Ranting-ranting tidak ditempel, tapi saling mengunci satu sama lain. Tanpa lem. Tanpa paku, Sarang bisa tersusun rapi dan kuat. Alam mengajarkan kita, solusi cerdas sering datang dari cara sederhana. kalau cerita ini menarik, jangan lupa like dan share ya. Sampai jumpa di cerita berikutnya.